Мирод Гәажәба Аԥсны ицыргоз уаҩын азыҳәан, иаҳа ибзианы издыруа ауаа рацәоуп. Сара усҟан аамҭа дыздыруамызт, аха хәаԥ экспедициа, ну, уи аамҭазы Москва аус зуан, есышықәса експедициахь саалон. Вадим Виктор-иԥа иекспедициа аус зуан, аха уи ашықәсазы Игор Знариа иԥшааит, хәаԥ Игор Знариа иԥшааит ҳәа иашоуп, иԥшааит, аха изыԥшаауаз аиашазы иара иуацәа роуп. Ауацәа рацәаны имоуп, урҭ џьара акы рбар, иаразнакыла Игор иҿы инеиуан, Игор иарҳәон, абас, абас иаҳбаз, да, иаргьы иԥшәма Анқәаб хәаԥтәуп азыҳәан, абри аԥш дольменқәа захьӡу ирԥшааит, уа Џьыкраа роуп ҳәа соуп, Џьыкраа рааигәараҵәҟьа. Ақәыцқәа шдырхуаз ирбазаап. Инырба иаразнакыла Игор иарҳәеит абас, абас ишыҟоу, нас експедициа уа иалагеит аусура. Уи аамҭазы ҳара Гәдоуҭа Бамбора ҳаҟан, Вадик, Вадим Виктор-иԥа Бжьаниа, уа анхарҭа, аусура зегьы уахь, уа ируан, уа ус, уи аамҭазы аус иуан, исгәалашәоит сара, Мушьни Хәарцкиа уа аус иуан, уа ибзиоу Мушьни сареи заа уи аанӡагьы ҳаибадыруан. Мушьни, нас Леуарса Буҭба ацхыраарагьы ҟаиҵон. Леуарса Буҭбеи сареи абри хәаԥ адольменқәа анырыԥшаауаз, експедициа ҳшалахәыз, абри аҭырас иалхны, хылаԥқәа ҟаҵаны асахьа ҳамоуп ҳара. Ҳшырхьаны азна аус аауеит, уа иаҳрыцқьоит Леуарсеи сареи. Насгьы Славик Чрыгба, уажәы Голландиа археолог иҟоу, уигьы уи аамҭазы уа днеит. Аха уи археологиа аганахьала аус иуаӡомызт, уи имагнитофон иман азыҳәан уа Хәаԥ ақыҭаҿы ажәлар ршьапыцҳәамҭақәа аниҵон. Сара нас мызкы еиҳаны уи аамҭазы Мируаҭ Гәажәба иҩнаҭаҿы сынхон. Иашазы абас аҩнаҭа исымаӡацт, иҭаацәа, ихәыҷқәа убас иааӡаны, ԥсуаҵас иааӡаны, иԥшәма, нас иара абаҩхатәра ду злаз уаҩын, насгьы ашәҟәқәа бзиа ибон иара, са исызгәалашәо, библиотека бзиа иман ақыҭаҿы, са исыздырӡом уаҳа ус библиотека змоу. Исгәалашәоит, саргьы са сышәҟәы усҟан адоктортәи диссертациа анҭыҵ, иара ҳамҭас исҭеит, уа иҟазаргьы ҟалап, иҟазаргьы ҟалап. Иара ашәҟәы цәгьала бзиа ибон, цәгьала дахцәажәон, насгьы абри Аԥсны аҭоурых изкума, Аԥсны ажәлар ршьапыцҳәамҭақәа изкны, цәгьала дышлымҳан, насгьы ацхыраара ҳиҭон. Есыҽны експедициа аус аауан, нас уахынла ҳаигон уахь ақыҭақәа рҿы, ақыҭа рҿы, ауаа рҿы ҳаигон, исгәалашәоит са ибзианы, изеиӷьыҟам атекстқәа ианаҳҵеит усҟан, лыԥсаҭа бзиахааит, Машька Рсҭаа. Цәгьала илдыруан ажәлар ршьапыцҳәамҭақәа, насгьы абри зегь раԥхьаӡа Нарҭаа ражәабжьқәа. Убри Славик уа усҟан ианиҵон. Насгьы ҳахьцоз, нас аԥсуаа дыԥсуами, иахьнеилакгьы шәҩык ҳзыршьуан, кәтык ҳзыршьуан, уи археологиа експедициаҿы акыр иҳацхраауан. Иара Мирод амхы иман. Амхы иман. Аамҭа ааит, амхы абри, нас, аԥсуа иҟарымҵои, ақәаҭана акалашәа, иахьӡу зегьы сыздырӡом, ақәаҭана акалашәа иҟоу, убри ақәаҭана алыршьуеит, мамоу, алыршьуеит, абри культивациа ҳасабла. Культивациа. Ачалт акәӡам, ачалт уи ҵакуп. Ачалтра уи заа иҟарҵоит. Ари ақәаҭана акалашәа иҟоу, убри ақәаҭана ахьыршьуеит. Нас дсыррын дыҟан иара. Сиҳәеит, Мирод, иҟалозар, сҳәеит, саргьы сга, сҳәеит, суцхраауеит, сҳәан. Уара, иҳәеит, Хәаԥаа ираҳар, иҳәеит, абри аҵарауаҩы Москвантәи иааиз абри аус ируит ҳәа иаҳар, гәыбӷан сырҭоит, иҳәеит, усызгом ҳәа сеиҳәеит. Аха цәгьала сиҳәан, сигеит, сигеит, нас сышьжьымҭан, исгәалашәоит амҩа, ацәқәа ҵакны уардын, ауардын са сақәтәоуп, лаба скуп, иара Мирод аԥхьа дгылоуп, аусура ахьцон. Ҳнеин, шьыжьхьа ҳцан, аус аҳун, нас ацәқәа раԥхьа сара, аԥсуаа ирдыруеит, ацәқәа раԥхьа сара сгылан, ақәаҭана иара икын, шьыбжьонынӡа аус ҳауан, нас ҳԥсы ҳшьеит, абысҭа аарган, акраҳфеит, акраҳжәит, сеизгәалашәо даже, убра амхы ахьимаз, ҩ-ҵлак, иахьӡуи, амжәақәа ҩбагылан. Нас акы ҟаны, ҳлеиуан, ҳԥсы ҳшьон, иҳәеит ус иара. Абри, иҳәеит, абри аҵла 10 метрак раҟара ирцәыхаран. Абни унеир, уа шоуроуп, иҳәеит, аԥша асӡом, абра аԥша асуеит ҳәа саҳәеит. Нас, да, нас ҳаԥсы ҳшьан, уи, нас хәыҷык амра иантәа, иҵегь аус аауеит, ус амла адырҩаҽны, симгаӡеит, ҳашьынӡакоуп, иара шьыжьымҭан дгыланы дцеит. Ус иҳәеит. Насгьы аҵыхәтәаны ҵара данызба, Мирод, абри аибашьра анцоз аамҭазы, абри Шрома ажәылара аныҟаз, уи ашьҭахь проблемақәа ҳамаз шәдыруеит, убри аамҭазы сара дызбеит. Дызбеит, уагьы ҳзымеицәажәеит, аха са дызбеит усҟан, аамҭа цәгьала уи уадаҩын. Уи ашьҭахь иара дышҭаххаз дара. Сара сгәы иалоу иоуп, абри ауаҩы сара, ну, ишьак иаҳасабла дазгәалашәоит. Шьак иаҳасабла, еиҳабык иаҳасабла, иара дагьораторын, ишәгәалашәоит, ибзианы данцәажәоз, ииҳәо идыруан, иҟаиҵо идыруан, ишьак иаҳасабла исгәалашәоз, данԥсы сзымнеиӡеит. Убри са сгәы снархьуеит, иахьагьы уажәраанӡа исгәалашәоит. Насгьы Шеишәа, издыруада, иԥшәмагьы хәыҷык дычмазаҩын, ахәыҷқәа, ҳабы соуп, хҩык, издыруеит, дыздыруеит, Ласа дани Гәашьа лыхьӡуп, аҷкәын хәажәырԥыс, хәажәырԥыс, иссиру аҷкәынцәа. Убас еснагь соуп, аха абрахь амца зкыша ҳаилахоуп, абрахь арахь, аха убас сыҟаны, сгәаҿы Мирод ихаҿсахьа убас иаанхеит. Фестиваль Стамбул ааԥхьара ҳаман, ҳдәықәлеит. Иуаадырхоз аибашьра ҟалоит ҳәа. Ҳфестиваль ҳалганы, хьыӡла-ԥшала ҳрыдкыла, ҳгәырӷьа амҩа ҳшықәыз, Трабзон ҳшааиуаз, ԥсуа ҷкәынак даасԥылан, аибашьра ҟалеит иҳәеит. Аибашьра аниҳәа, сара Ҭырқәтәыла иҟалаз џьысшьеит. Иабаҟоу аибашьра, ара хысбжьы гом, даҽакы, даҽакы, мамоу уакәым. Ацҳа ҟаԥшь аҿы еиҿагыланы аԥсуааи ақырҭқәеи абас ауп амыждара иҟоу ҳәа сиҳәеит, аха иуҳәозеи, иҟауҵозеи? Иаразнакы уи акәхеит, ҳдәықәлеит. Баҭымынӡа ҳааит аҟароуп. Нас уа цашьа ҳамамызт, ҳмашьына ҳазықәтәаз уа џьа иааныжь, мшынла ҳдәықәлар акәын. Ауха аҵх агәҭаны асааҭ 2 рзыҳәан усгьы узланыҟәо абилеҭ егьи абаҟоу? Мчыла мацара акәхеит, ҳҭалеит аколлектив зегьы. Уахыки ҽнак шьыбжьонӡа убри амшын ҳхтәалан. Цашьа ҳамамызт, аашьа ҳамамызт. Ҳахыргозгьы ҳаздыруамызт. Аӡәгьы дҳацәажәомызт. Иара ус мыждарала, гәаҟрала араҟа ҳааит, ҳааит, аха Аҟәа аҭацәа аиҿихысрақәа лашьцахьан. Иара ус абри Маиак нӡа изгар акәын исҭахыз ҳауаажәлар, машьына абаҟоу, даҽак абаҟоу. Ҳамаҭәақәа иҳамаз зегьы раџьа иаҳныжьт, шьапыла мацара, адәқәеи амхқәеи ҳархыланы мацара Маиак еилазгеит. Ус акәхеит. Шәаазгеит, шәахынтәызгаз, сҳәан, рызынтәыкгьы уа репетиционный зал аҿы иааннаскылаз аҩны иакыз зегьы убра ҳаангылт. Ашара аамҭакәаны, ашаха аамҭакәаны, иҟоу ҳазҳәогьы цқьа аӡәгьы дҳақәымшәеит. Аҩны аԥшәмаԥҳәыс лхәыҷы, лмоҭацәа лыманы дыҟан, егьырҭ зегьы гастроль ҳаҟан усгьы. Иҟоу цқьагьы абас ауп, еибашьра ыҟоуп, лҳәеит, схәыҷқәа сыманы аҩны кажьны, Аҟәа кажьны сзымцеит, лҳәеит. Аҷкәынцәа ҵхала аҵх иаҵагыланы Гәымсҭа аӡы иӡсны ирит, аршьас иҟарҵазгьы сзеилкаауам, даара иуадаҩуп, иуадаҩуп. Алабақәа ркын Чачхалиа Аркаша ҳәа иаҳҳәон, Аркадиа, Акаба, Руслан Кәылаа, Ферзба Амрик, убас аҷкәынцәа рацәаҩӡаны ирит иаразнакы ашаха амҭаӡакәа. Ишырыз еиԥшҵәҟьагьы ус Гәдоуҭаҟа ицогьы акәымкәаны ирҿагыланы аибашьра иалагеит. Чачхалиа дырхәит. Егьырҭ аҷкәынцәа иахьынӡарылшоз, изларылшоз ала, аибашьра иаҿын. Аҷкәынцәа зегьыҵәҟьа еиԥшны аус азыруит абри ҳаибашьра, Аԥсны ахақәиҭтәра азыҳәан ҳәа шәасҳәар шәызжьеит, зегь ҳаиԥшым, ԥшрала ҳшеиԥшым еиԥш, абжеиҳараҩык даараӡа аус руит. Афон, Ешыра, Гәымсҭа аҿақәа рҿы еиҿыркааит Шьараҭын захьӡыз абаталион. Абаталион еиҳабысгьы даман Кәылаа, Тҟәарчалтәи аҷкәын, ҳмузыкант зыда царҭа ҳамамыз. Егьырҭ аҷкәынцәа ааидкыланы, жәлала-жәлала исҳәозар, дара рацәаҩуп, уиаҟара аамҭа ҳамам. Убри аҟынтә ихынӡарылшоз, изларылшоз ала аибашьра ҟалеит, ҟарҵеит, еибашьит. Аркадиа дырхәит ҳәа даанымгылеит Чачхалиа. Уи иаразнак, излаиоуз аамҭа аниоу, ацашьа аниԥшаа, Очамчыраҟа, Тҟәарчалҟа дхынҳәит. Иуаажәлар, сан, сҭаҳцәа, суаажәлар, сраион шԥаҟоу иҳәан, уахь дцеит. Уа дахьнеиз уигьы баталион еиҳабыс даиуит. Уи зны атанк дақәтәан, зны апулемиот икын, зны даҽакы, зегь рыла дазҟазаны, гәык-ԥсыкала илшоз ала иԥсҭазаара дамеигӡаӡакәаны аҵыхәтәантәи амшқәа раан иԥсҭазаарагьы ақәиҵеит. Убысоуп Кәылаагьы абра Шьроматәи аиҿагылараан уигьы уа даҳцәҭахеит. Уи аамышьҭахь Акаба абаталион идикылеит, Акабагьы Араҟәа хыхь ателевышка ахьчара агараан убра даҳцәҭахеит. Убас Колбаиа, убас аҷкәынцәа астудиахь зҽазыҟазҵоз Шьараҭын ахь ҳәа зхы рханы зҽазыҟазҵоз бжьҩык, ааҩык ҳцәҭахеит. Зегьы абас 11-ҩык, 10-ҩык раҟара ҳцәҭахеит. Са сызлазхәыцуа ала, зегьы иҳуалуп, амҩахәасҭақәа ԥшааны, мҩас иамоу еилкааны, ҳхы ҳамеигӡакәаны, ари аԥсҭазаара зегьы еилоуп, абзиа, ацәгьа. Ацәгьара ҳақәшәеит, ҳауаажәлар, ҳаҷкәынцәа абзиақәа ҳцәҭахеит. Абзиақәа инхазгьы ыҟоуп. Убырҭ зегьы ҳхы иацырхырааны, ҳаицхырааны, амҩахәасҭа цқьа иԥшааны, ҳхы ҳамеигӡа, еиҭашьақәыргылатәуп, еиҭа аԥсҭазаара ҟалароуп. Аԥсҭазаара аҵәыуареи аччареи урҭ еицуп дара, аԥсҭазаараҿы еицымзар ауӡом. Аха уи даҽакала ҳазымхәыцкәаны, ҳаҷкәынцәа аҿар иҵегьы иҿыцны, еизганы, ҳус ҳаламгарада ԥсыхәа ҳамаӡам. Амаҭәақәа рацәаҩӡаны иаҳцәыӡит, миллиардла, 25 шықәса амаҭәақәа еизаҳгоз рызынтәык ирблит, иркит. Иаанхаз аҳәара ҟасҵоит иахьагьы, изԥхьышәақәаз ыҟоуп: ауапа, ахылаԥарч, аҟама, ҳавтобус Кәбан, убригьы џьоукы ирымоуп, убригьы сгәы иаанагоит, митәык дара ирыхәарҭам, ҳара даараӡа иҳахәарҭоу, иҳахәарҭаны иҟоу маҭәақәоуп. Цәала-жьыла аибашьра ҳаԥнаҽит. Ҳдоуҳатә ԥсҭазаара ҟәыбаса иагеит ииашаҵәҟьаны. Аха ҳара аҟазара аус азызуа аинтеллигенциа, акультура усзуҩцәа ҳаҵагыланы иԥхасҭахаз, иблыз ҟаҵаны, ԥхьаҟа ҳауаажәлар аԥсҭазаара рнаҭо, иргәырӷьо, ирыхьыз зхазыршҭуа ҳәа иҟаӡам, аха ирханаршҭуа ҳәа уҳәо, абас ҳаҵагыланы, зегьы адҵақәа ҳхы иадҵаны, аус азаамур даараӡа ҳиашахом. Атәым ҳәынҭқаррақәа рышҟа игатәуп ҳҟазаратә усумҭақәа, идырбатәуп ҳаԥсы шҭоу, аусгьы шаауа, ҳажәлар зусҭоу раҳҳәароуп. Рхаҵара, руаҩра, рынамыс, абри зегьы зҳәаша ҳара ҳауп, ҳара егьыҟаҳҵароуп. Сыхгьы иадысҵоит, исылшо аҵыхәтәантәи сымчқәа зегьы еилаҵаны убри аус азызуеит ҳәа. Аинтеллигенциа рыӡбахә алацәажәара даараӡа иуадаҩуп, избан акәзар, анхацәа аӡәи-аӡәи ишеиԥшым еиԥш, аинтеллигенциагьы убасоуп аӡәи-аӡәи ишеиԥшым. Раԥхьаӡа иргыланы алкаарак ҳазкылсроуп, дызусҭада аинтеллигент ҳәа ҳзышьҭоу. Аинтеллигент ҳәа изышьҭаз ауаҩы ихәыцуаз, зхатәы гәаанагара змаз, зхатә позициа змаз роуп. Убри аҟынтәи иҟалоит убас еиԥш ауаҩы аҵара дуӡӡа иманы, адиплом дуқәа иманы, аҭоурыхтә наукақәа роума, даҽакоума, ҵарауаҩны, докторны, дпрофессорны дыҟаны, аха интеллигент ҳәа изҳәара уцәыуадаҩхар ауеит, избан акәзар, уи имамзар ауеит ихатә гәаанагара, ихатәы позициа. Ус акәымкәан дҟалоит ауаҩы дынхаҩны, аҵара имамкәаны, даҽаџьара аус иуа, аха интеллигент ҳәа изуҳәар ауеит. Избан акәзар, уи ԥсабарала дҟәышуп, ԥсабарала аламыс змоу уаҩуп. Абри аганахьала уазнеиуазар, сара сгәанала, ажәа интеллигент шеилыскаауа убриоуп, зхаҿы зыхшыҩ аԥшәымоу, згәи зыԥси аҿы зыламыс аԥшәымоу, зыԥсҭазаара ижәлар рымаҵуреи иԥсадгьыл амаҵуреи иазку. Ари аибашьра ҳара иаҳхаагаз Аџьынџьтәылатәи Аԥсны аибашьра дуӡӡа иаанарԥшит дасу дызусҭаз, дасу дзакә уаҩыз, дасу иламыс ахьынӡаҟаз, дасу ихшыҩ ахьынӡаҟаз. Иҟоуп афактқәа, аҵара бзиа змаз ауаа, уаанӡа ҳзықәгәыӷуаз, аха аинтеллигент ҳәагьы зышьҭақәаз, аха иаахтны аӷацәа рахь ииасыз. Иҟоуп џьоукы, уиаҟара ҳзықәымгәыӷуаз, аха аибашьраан иӷәӷәаны зхы аазырԥшыз, рыԥсадгьыл азыҳәан рыԥсы шҭоу ала зхы аазырԥшыз. Убри аҟынтәи аинтеллигенциа, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иааизакны ажәакала рыӡбахә аҳәара уадаҩуп. Ҳара аԥсуа ԥсҭазаараҿы ҳахәаԥшны иаҳгозар, аинтеллигенциа ҩба-хԥа категориала иҵегьы иаҳангьы рҽыршоит. Избан акәзар, ари иаҳхаагаз асовет ҳәынҭқарра, партиак заҵәыктәи асистема, атоталитартә режим, шықәса 60, 70 шықәса раахыс ауаа убас иааӡон, еиҳараӡак хшыҩла аус зуаз ауаа убас иааӡон, рхатәы гәаанагара рымамкәа, хыхь иаарҳәо ада уаҳа даҽакы аҟаҵара иақәиҭымкәа, абри бзиа ижәба рҳәар, убри бзиа ирбо ашәа азырҳәо, абри шәцәымыӷха рҳәар, убри рцәымыӷхо, убас акәын ауаҩы атоталитартә режим дшааӡоз. Убри аҟынтәи аибашьра аныҟала, Аԥсны аӷа хәымга данақәла, аԥсуара рцәымӷнгьы акәӡам, рыԥсадгьылгьы рцәымӷны акәымкәан, аха аӡәык-ҩыџьак аинтеллигенциа ҳәа ҳазхәаԥшуаз ауаа иҟарҵо, ируа-ирҳәо иақәымшәо иаанхеит. Сара аҟара рыӡбахә сымам, ҳәарас иаҭахузеи, иаахтны аӷацәа рахь ииасыз, мамзаргьы аҿымҭра позициас ишьҭызхыз, иахьаго еилаҳкаанӡа ҳәа зыҽнызкылаз, урҭ ракәын са сызҿу. Егьирахь иара ус уаҩԥсыла згәы былуаз ауаа, зыԥсадгьыл, зыжәлар рзыҳәан згәы былуаз ауаа, ари аибашьраҿы уиаҟара зхы аазмырԥшқәаз, еиҳараӡак ирыхьыз убриоуп, хыхьынтәи ирҳәозеи ҳәа ишыԥшыз, дара рхаҭақәа иҟарҵоз рзымдыруа убас иаанхеит. Аус злоу убриоуп, ауаҩы иԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылоу, амилаҭ аԥсреи аӡреи, аԥсреи абзареи анырҭагылоу аамҭа азыҳәаны, убасҟаноуп ауаҩы дызусҭоу анааԥшуа, убасҟаноуп иажәагьы анаҭаху, ижәларгьы рымаҵ аниуша, иԥсҭазаарагьы ззикыша. Ҳара, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа рҿы, ҷыдала иаҳгозар, ашәҟәыҩҩцәа ирацәаҩны ажәеинраала шьахәқәа аԥырҵеит, аԥсуа литература наӡаӡа изынхаша ажәеинраалақәа аԥызҵаз ыҟоуп, астатиақәа бзиақәа зыҩқәаз ыҟоуп. Убри аамышьҭахьгьы ирацәаҩны аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рхаҭақәа абџьар кны еибашьуаз ыҟан. Рыхшара убраҟа агәҭа иалагылан. Зыҷкәынцәа ҭахаз, иаҳҳәап, Борис Гәыргәлиа, Витали Амаршьан уҳәа, зҵеицәа аԥсадгьыл зхы ахҭнызҵаз ыҟоуп. Абарҭқәа рнаҩсангьы уи еиҳау иҟоузеи, ауаҩы ихшара аԥсадгьыл ахҭниҵар, еиҳау иҟоузеи? Абарҭқәа раамышьҭахьгьы ҳаԥсуа интеллигенциа даҽа гәаҟракгьы, даҽа рыцҳара дукгьы рыхьит, егьырҭ, иаҳҳәап, ажәлар инеизакны ирыхьыз агәаҟрақәа ирҷыданы. Ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ҟалеит иаалырҟьаны, ҳгәыҳҽанӡамкәа, иаҳзымдырӡо, аҽнышьыбжьон. Август 14 рзыҳәан аусура ҳшыҟаз. Убри аҟынтәи Аҟәа ахымш рыҽны аӷацәа рнапаҿы ианаарга, макьанагьы агәыӷра ҳаман, асҵәҟьа ҟаларым, асҵәҟьа аибашьра ду ҟаларым, нкыларак ҟалап, еинышәарак ҟалап ҳәа. Аинтеллигенциа, нас еиҳарак аԥсуа интеллигенциа ахьыҟаз, ишыжәдыруа еиԥш, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа акәын. Урҭ иаалырҟьаны ақалақь нырмыжьыр амуит, руадақәа нырмыжьыр амуит, иқәҵны, иаҳҳәап, еиҳарак Гәдоуҭаҟа аганахь имцар амуит. Ианцозгьы еиҳараҩык ацара уадаҩхеит. Изхысҳәаауа, иаҳҳәап, ирацәаҩӡаны акәым, нас Аҟәа иқәҵыз зегь шамахамзар зегьы мал-мазарала ҳаӷацәа идырҳәызар, убри амал-амазара иаҷыданы, аҵарауааи ашәҟәыҩҩцәеи уҳәа ирцәалаӡеит даҽакы, шьақәыргылашьа змам. Ирцәалаӡеит рархивқәа, ирцәалаӡеит рнапҩымҭақәа. Иаҳҳәап, еицырдыруа ҳапрофессор ду Шьалуа Инал-иԥа инапҩымҭақәа акымкәа-ҩбамкәа ирацәаны Аԥсуа институт аҟны ишыҟаз убраҟа иналаблы ицеит. Убас егьырҭ иараҵкыс еиҵбацәоу аҵарауаа рнапҩымҭақәа алаблит. Ашәҟәыҩҩцәа ирацәаҩны рнапҩымҭақәа иахьагьы ирымбо наӡаӡа ирцәалаӡит. Изхысҳәаауа, абни амал-мазарала идырҳәыз ауаа хьаак роузар, нас, избан акәзар уигьы хьаауп, убри иаҷыданы даҽа хьаа дукгьы аинтеллигенциа ирзацлеит, дара рархивқәа, дара рнапҩымҭақәа зда ԥсыхәа ыҟамыз, зда ԥсҭазаара рымамыз ахьырцәалаӡыз. Уигьы, ҳәарас иаҭахузеи, аинтеллигенциа даараӡа ирныԥшит, изларныԥшыз уиоуп, нас, ауаҩы игәаҟра ӷәӷәаны анылалак, уи аиааира маҷк аҟара иуадаҩуп. Усҟан аинтеллигенциа иҟарҵаша, ирылша, ирҳәаша еилкаан, избан акәзар, аӷа ҳаҩны аҩныҵҟа дыҩнагылан, аӷа дықәцатәын, аӷа иҿагылатәын, аӷа иабашьтәын. Уи акакәын. Уажәы аибашьра анеилга ашьҭахь, аинтеллигенциа рхықәкы иҟаҳҵаша маҷк аҟара даҽакхеит. Изладаҽакхаз уи ауп, уажәраанӡа ҳхы наиқәкны аӷа иҿы аус ҳамазҭгьы, уажә иаҳараӡак аус ыҟазар ҟалап иара ҳара ҳажәлар рыҩныҵҟа, ҳара ҳмилаҭ рыҩныҵҟа, ҳара ҳҿар рыҩныҵҟа. Ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ари ианакәызаалакгьы ламысдароуп. Ауаҩы иламыс дахысроуп. Иуабашьуагьы иламыс дахысуеит, иара уаргьы уаанӡа ламысрас, уаҩрас иушьо акык-ҩбак урхымскәаны аӷа узимабашьуазар акәхап. Убри аҟынтәи абни ауаа нызкылоз, ацәгьа-мыцәгьа аҟарҵараҿы ауаа нызкылоз, аламыс ҳәа аԥсуаа зышьҭоу, убри аҳәаақәа ҳарҭымсыр амуит аибашьраан. Уажәшьҭа, аибашьра ашьҭахь, иҟалап иаҳа ихаданы иҟазар, абни ҳара аԥсуаа, нас ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуаа ҳҿы ианакәызаалакгьы уиаҟара иӷәӷәамызт адинхаҵара, иара амсылман динхаҵароума, ақьырсиан динхаҵароума, уиаҟара иӷәӷәамызт, аԥсуаа ианакәызаалакгьы адинхаҵара азыҳәан ифанатикцәаны иҟамызт. Аха аԥсуаа ҳара иҳаман ҳара ҳхатәы динхаҵара. Динхаҵарас ҳара иҳамоу еснагь зегьы рханы иҳаргылоз ҳаԥсуа ламыс ауп, ҳаламыс, ҳауаҩра, ҳабадуа еиқәҵара ауп. Убри аҟынтәи уажәшьҭа, сара сгәанала, реиҳа ихадоу, реиҳа аус злоу, абни уаанӡа, аибашьра ҟалаанӡа, ауаа нкыланы измаз, ауаҩы ихымҩаԥгашьа нкыланы измаз, иуаҩра нкыло измаз, иуаҩра бзиара аазырԥшуаз, ицәгьара нызкылоз, абни иҳамаз аламыс ду ҳәа ҳазышьҭаз, убри аламыс аҟны акәзар ҟалап иаҳа аус ахьутәу, иаҳа ажәлар рхы ахьырхатәу, ҳажәлар иаҳараӡак иахьырхынҳәтәу. Избан акәзар, нас ишыжәдыруа еиԥш, ҳара аибашьраҿы Анцәа иџьашьаны, Аллаҳ иџьашьаны, аиааира дуӡӡа ҳгеит, уи аҩыза аиааира аҭоурых иамбаӡац. Аԥсуаа ҳзыҳәан иҟалеит аҭоурых адаҟьа ҿыц, адаҟьа дуӡӡа алагеит абри аибашьра ашьҭахь, адаҟьа ссир. Аха убри инаҷыданы, ҳара уажәшьҭа абни уаанӡа ишысҳәоз еиԥш, ҳаламыс ахь ҳхынҳәны, ҳауаҩрахь ҳхынҳәны, ари ҳара ҳажәлар аиааира ргеит, аха рхатәы милаҭ рхаҿы рцәымӡакәаны, раԥсуара рцәымӡакәаны, убри ԥаса ишыҟаз инацҵангьы ианҳзышьақәыргыла, убасҟан ауп ҳара аиааира ҩынтәгьы ианаҳго. Убас иҳәон абырзенцәа рышәҟәыҩҩы ду, рҭоурых анҵаҩы Плутарх: аибашьраҿы аиааира агара аҵкыс иаҳагьы ихадоуп, аиааира ануга ашьҭахь убри иугаз аиааира ухы архәара ҳәа. Убри аиааира иаҳгаз уаҩҵас ҳхы ианаҳзархәа, убасҟаноуп аиааира дуӡӡа аныҟало. Аибашьраан ирылшақәаз ыҟоуп, аха иҵегь рылшандаз уҳәартә иҟоуп. Иҵегь рылшандаз уҳәар ыҟоуп, иҵегь иҟаҵатәы ыҟан. Избан акәзар, аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан, ишыжәдыруа еиԥш, ҳаӷацәа Аԥсны аӡбахә, аԥсуаа ҳаӡбахә ишакәым ибааԥсны акәын Аԥсны анҭыҵ ҳаӡбахә шдыргоз. Убри иаҿаԥштәын. Убри аганахьала иҟаҵо рацәоуп. Иаҳҳәап, ҳара ҳдепутатцәа Иура Воронов, егьи Станислав Лакоба, Зураб Ачба еиԥш иҟаз уҳәа ҳдепутатцәа Аԥсны анҭыҵ, иҳараӡак Москва, Ленинград уҳәа ақалақь дуқәа рҿы, нас аҳәаанхыҵ ателехәаԥшра аганахьала, арадио аганахьала, акьыԥхь аганахьала иҟарҵаз, ирҳәаз дараӡа ирацәоуп, дараӡа уеигәырӷьартә иҟоуп, аха ҳәарас иаҭахузеи, уи азхомызт, иҵегь ҟаҵазар уаҩы иҟәнишьон. Нас иара ажәлар рыҩныҵҟа, егьи аибашьцәа рыҩныҵҟа, аибашьцәа рԥылара, рацәажәара, ҳара ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра, ари аиааира дуӡӡа иаҳгаз аԥсуаа ҳамацара ҳауп изыбзоуроу ҳәа аҳәара иашам, избан акәзар, иҳацхраауаз рацәаҩын, иҳараӡак Нхыҵтә Кавказ ҳашьцәа абрахь иааны рыцхыраара, иара аурысцәагьы рыцхыраара уҳәа, ҳара ирацәаны ацхыраара ҳарҭеит. Убарҭгьы Аԥсны закәу реилыркаара, аԥсуаа зусҭцәоу реилыркаара аганахьала иҵегь ҟаҵазар ауан. Абри исҳәаз ахшыҩҵакы ҳазхәыцноуп, аинтеллигенциа ԥыҭҩык ааизаны, абри ассоциациа, Аԥсны аинтеллигенциа рассоциациа ҳәа изышьҭоу, убри еиҿкааны, убысҟан Гәдоуҭа ҳаныҟаз, аибашьра аилгара акыр шагыз, ииуль мза азыҳәан абри зеиҿаҳкааз. Еиҳараӡак хықәкыс иамазгьы убриоуп. Хықәкыс иаман Аԥсны апропаганда зура, Аԥсны анҭыҵ аӡбахә аҳәара, нас Аԥсны аҩныҵҟа, аибашьцәа рыҩныҵҟа агитациа аҟаҵара, рацәажәара, реилыркаара. Аибашьрааны ажәлар напхгара рзызуда? Ажәлар напхгара рзызуз аинтеллигенциа роуп. Иара Арӡынба ихаҭа, нас аԥсуа интеллигенциа раԥхьагылақәа дреиуоуп. Аҵара аганахьалагьы, адырра аганахьалагьы. Убри аҟынтәи ҳара ҿыӷәӷәала иаҳҳәар ауеит, нас, ауеит, нас, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, уи зегьыҵәҟьа, 100%-ны зегьыҵәҟьагьы ишаҳҭахыз аҟара рхы азаамырԥшызаргьы, еиҳараӡакы аинтеллигенциа иаарымоурҽхәартә рыжәлар рыдгылеит, рыжәлари дареи аус еицыруит азыҳәан ауп Аԥсны аиааира зыҟалаз. Абџьар зкуаз абџьар ркит, акалам зкуаз акалам ркит, ажәа зҳәоз ажәа рҳәеит. Ҳара ҳмилаҭзар абас ауп сшахәаԥшуа, нас ҳара иҵегь еиӷьзар ҳҭахуп, иҵегь ҳаидгылар ҳҭахуп азыҳәаны зны-зынла акритика рзаҳуеит, егьиуеит, аха ҳара ҳаԥсуа жәлар даараӡа иџьоушьартә еидгылоу, ианшәарҭахлак аамҭа азыҳәан ҭаҷкәымла зҽеилазырҵәо милаҭуп, убри аҟынтәи ҳара ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥшгьы сара гәышьҭыхрала, гәыӷәӷәарала сахәаԥшуеит. Избан акәзар, ҳара уажәы ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра дуӡӡак ҳхаагеит. Бџьарла аибашьра ҳхаагеит, мцабзла аибашьра ҳхаагеит. Уажәтәи иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳара даҽа еибашьрак ҳҭагылоуп. Даҽа еибашьрак ҳаларҟьеит ҳаӷацәа. Уи иарбан еибашьроу? Аекономикатә еибашьра. Аекономика аганахьала ажәлар дыргәаҟыр, сара сгәанала, убас еиԥш ахшыҩҵак аҵазар ҟалап абри иҟарҵо, ахшыҩҵак аҵазар ҟалап. Абри ажәлар рыҩныҵҟа идыргәамҵыр, афатә азыҳәан, ажәтә азыҳәан, иаҳҳәап, алашара аныҟам ыҟоуп, аӡы аныҟам ыҟоуп, ажәлар дыргәаҟыр, нас абри ажәлар рыҩныҵҟа иргыланы аиҳабыреи дареи ҳзеиҿаргылозар ҳәа абри ахшыҩҵак ыҟазар ҟалап, убри азыҳәан акәзар ҟалап абри аекономикатә блокада Аԥсны изазу. Аха ус еиԥш ҟазҵо ауаа, ҳаӷацәа, даараӡа иҩашьом. Избан акәзар, аԥсуа ианакәызаалакгьы уи иԥсихологиа даҽакуп, уи идунеихәаԥшышьа даҽакуп. Уи иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, ачаӷә иахьа абазк ацлар, уаҵәы амитинг ҟарҵо. Аԥсуа шьала иааигаз аиааира, иԥсҭазаара ахҭынҵаны, иреиӷьу иҵеицәа ахҭынҵаны иааигаз аиааира, сҳәашьа ԥшӡам, аха амгәа азыҳәан иҭиӡом дунеихаан. Амлакра азыҳәан дунеихаан иҭиӡом. Ҳара, анцәа умҳәан, уанӡа ҳнеиуа, хар ҳамаӡам, аҟами, афатә-ажәтә азыҳәан уажәы амла уаҩы дыԥсыртә иҟам, аха анцәа умҳәан, аха иҵегь еицәахаргьы, зегь акоуп, ҳара ҳажәлар реиҳабырагьы рыдгылоит, избан акәзар, аиҳабыра зҭагылоу аамҭа ауадаҩра зҭагылоу рбоит, агьи, ишысҳәаз еиԥш, агәаҟра азыҳәан, аекономикатә гәаҟра азыҳәан аиааира дуӡӡа иааргаз дунеихаан аԥсуа иҭиӡом, ихақәиҵап акәымзар.